Clwb Gwawr Cylch Cennin Ceredigion. Mae ambell sefydliad neu gymdeithas yn cael ei cysylltu ag un person yn arbennig. Yr Urdd a Sir Ifan a Bowen Edwards, y Gwasanaeth Iechyd a Aneirin Bevan, a Live Aid a Bob Geldof. Yn bendant, os oes rhywun yn sôn am Glwb Gwawr Cylch Cennin, bydd enw Cerys Fychan yn codi hefyd. Cerys sefydlodd y clwb yn 1998. Bu'n gadeirydd am y rhan fwyaf o'r amser. Un arall o'r aelodau gwreiddiol ydy Carol Hope, a fi'n ysgrifennydd am y mwyafrif o'r 2020 mlynedd diwethaf. Ond beth am y symboliaid y sefydlu'r clwb? Cerys sy'n hel atgofion. Roedden wedi symud i fferm Penwern yng Nghylcennin o ben bont Rhyd y Beddau ym mis Ionawr 1997. Ar y pryd, roedden yn teimlo fy mod wedi symud yn bell. Taw, ond dim ond 16 milltir i'r de o Aberystwyth roedden wedi symud mewn gwirionedd. Ond roedden bellach mewn ardal wahanol, sef dalgylch Aberaeron ac ardal Dyffryn Eiron. Cafodd y mab Tudur ei eni flwyddyn yn ddiweddarach, ac roedden ar gyfnod momolaeth ac yn awyddus i gwrdd â merched a neu famau eraill. Roedden wedi bod yng nghlwm ar ffermwyr ifanc ers yn 10 oed a bellach yn rhy hen. Roedden wedi clywed am y clybau gwawr oedd wedi sefydlu ers sawl blwyddyn, ac fe es ati anfon llythyr at rai o'r merched roedden nhw'n ei hadnabod o Lambed i Langwirfon a Llanon. Gofyn iddyn nhw ddod â ffrind gyda nhw i gyfarfod yn Hafan y Commercial yng Nghylcennin ar nos Fawrth 30 Mehefin 1998 i drafod sefydlu clwb. Roedd Ruth Morgan, swyddog clybau gwawr y de ar y pryd, yno i roi arweiniad. Roedd yr ymateb yn wych, a dwi'n credu bod tua 50 o ferched yno. Y gweithgaredd cyntaf oedd noson ym Mhenros yn nofio ac ymlacio cyn cael swper. Mae'n mynd allan i fwyta wedi bod ar ein rhaglen rheolaidd ers hynny. Caiff pob aelod gyfle i drefnu noson, fel nad yw'n faich ar neb. Mae pawb yn cael lleisio i barn, ac yn sydyn iawn, mae'r rhaglen wedi ei threfnu. Fy mam Gloria Evans wnaeth sefydlu cangen Merched y Wawr Mynach ym mis Medi 1969, a dwi'n siŵr taw dyna lle daw fy ysfa i drefnu pethau. Mae'r clwb wedi ceisio cadw'r berthynas glos sydd rhwng y merched yn ystod y cyfnod clo, gan gwrdd i fynd am wac a drwy Zoom i wneud yoga a chynnal parti nadolig rhithiol, gan rannu rhysetiau tymharol ac ambell joc cracer gwael. Dwi'n ddiolchgar i'r aelodau am eu cymorth ar hyd y blynyddoedd ac yn ffyddiog o ddewn i drwyddi a chael cyfarfod yn fuan. Mae o 19 aelod yn y clwb. Dyma ofyn ambell i gwestiwn i bedair ohonyn nhw mwyn i adnabod yn well. Cerys Fychan. Ers pryd ti'n aelod? Ers Medi 1998 pan nes i sefydlu'r clwb. Be dy waith bob dydd? Uwch fanciwr personol y Manc Nat West Aberystwyth. Pam bod yn aelod o'r clwb? Dwi'n joio yng nghwmni'r merched a chael lot o sport yn ein nosweithiau amrywiol. Beth oedd y noson orau yn y clwb? Trip ar y bws, wyl ys yn hwyrau, Llandeilo. Be sy'n neud i chi chwerthin? Mae Mr Bean yn eitha ffefryn. Beth oedd yr eitem drytaf i chi brynu? Ffrog a het i briodas aelod o'r teulu. Be di'r eitem na allech fyw hebddo? Dwi'n ofni fy mod yn dibynnu braidd gormod ar fy ffôn symudol. Lle ydych lle hapus? Cerdded o amgylch ardal trisiant lle cefais fy magu. Carol Hope. Ers pryd ti'n aelod? Ers y cyfarfod cyntaf yn Hafan y Commercial yng Nghylcennin. Be dy waith bob dydd? Ffermwraig. Pam bod yn aelod o'r clwb? Mae'n gyfle gret i gwrdd â ffrindiau a chymdeithasu. Pa un oedd y noson orau yn y clwb? Mae'n anodd dewis sy'n un noswaith ers dros 20 mlynedd, ond roedd y lot o sport ar y TV gyda Llandysul Paddlers. Be sy'n neud i chi chwerthin? Ffrindiau. Dim cyfle i gwrdd yn aml iawn, ond pan fyddwn ni, mae yna lot o hwyl. Be di'r eitem drytaf i chi brynu? Ffrog a fascinator i brodas nyth 7 mlynedd yn ôl. Be di'r eitem na allech fyw hebddo? Hufen wyneb. Lle ydych lle hapus? Ar ddiwedd y dydd, dim yn well nag eistedd o flaen y tân gyda'r teulu a glasiad y win.
Elin Jenkins. Ers pryd sy'n aelod? Ers 2018. Be di dy waith bob dydd? Cynorthwydd gwynyddol gydag undeb ffermio a mam. Pam bod yn aelod o'r clwb? Oherwydd ffrindiau a chael clonc a chwmni menywod o gefndir tebyg i fi. Pa un oedd yn oson orau yn y clwb. Creu torch nadolig, lot o hwyl a chloncian. Dyma fy noson gyntaf gyda'r clwb. Be sy'n neud i chi chwerthin? Y plant, meian 6 oed a gito 5 oed. Be di'r eitem drytaf i chi brynu? Parod o cynnau tymor i weld y Scarlets, drud ond difaru dim. Cyfle i dreulio amser gyda'r gŵr heb y plant. Be di'r eitem na allech fyw hebddo? Sychwr gwallt. Lle ydych lle hapus? Y lle dwi'n mynd iddo i feddwl neu pan mewn poen i'w wneud i mi deimlo'n well yw'r Bath. Llawn o ddŵr twym. Sawl Bath wedi bod yn 2019. Fflir Jones. Ers pryd sy'n aelod? Hydref 2019. Ymuno ar ôl cael fy ngwahodd gan Cerys. Be di dy waith bob dydd? Athrawes ysgol gynradd a mam i briall 9 mis oed. Pam bod yn aelod o'r clwb? Hwyl a sgwrs, a thrwy hyn cael cip ar fywyd bob dydd ar aelodau eraill, a dwi'n joio gweithgareddau fel yoga a cherdded gyda'r clwb. Pa un oedd y noson orau yn y clwb? Pryd o fwyd diwedd blwyddyn yn yr Haif a Breiron, cyfle wisgo lan a chael clonc hir. Be sy'n neud i chi chwerthin? Y jocs ar ddiwedd Vicar o Dibli rhwng Geraldine ac Alice. Un i chi. Beth gewch chi os bwytewch chi ormod o ddeirniadau nadolig? Tinselitis. Be di'r eitem drytaf i chi brynu? Fy ffrog briodas. Ges i o Zeland Newydd, ffrog hir flodeuog. A be di'r eitem na allech byw hebddo? Fy nghar. Annibyniaeth. Lle ydych lle hapus? Aberystwyth, lle ges i fy magu.